Okay, so chemistry form 4, chapter 6, another subtopic 6.8, salt crystals and their uses in daily life. So today you are able to state the meaning of salt, characteristic and physical properties of salt, and example of salt and uses. Okay? So what is salt? Definitions of salt. Salt is an ionic compound. Ionic compound maksudnya dia mengandungi ion, okay, and produced from the neutralization reaction between acid and alkali or base. Okay, so before this kita sudah belajar pasal neutralization. So neutralization is the reaction between acid and alkali, so it will form salt. Okay, so example reaction between acid and alkali. So this is acid. Acid di sini adalah hydrochloric acid, and this one sodium hydroxide is the base ataupun alkali. Okay, so di sini the anion from the acid, chloride ion, okay, react with the cation from the alkali, the sodium ion. So dia akan form sodium chloride salt and also water here, water. Okay, so can salt only be produced? Can salt only be produced from acid and base reaction? Adakah garam hanya dihasilkan daripada neutralization? Okay, sebenarnya tidak. Dia juga boleh dihasilkan daripada reaction between acid di sini, acid dan juga reactive metal. So tengok example di sini. Acid dia HCl, dia react dengan reactive metal, dalam contoh ini zinc. Okay, so the zinc ion dengan itu chloride ion, dia react, dia jadi zinc chloride salt. And di sini dia akan produce also hydrogen gas. Okay, hydrogen gas. Another one is reaction between acid and metal carbonate also produce salt. Okay, so this one is the acid, hydrochloric acid. Okay, and then this is the metal carbonate. So contoh di sini adalah calcium carbonate. So the calcium react with the chloride ion from the acid, dia form calcium chloride salt. Okay, another product mesti ada carbon dioxide and water. Ingat tak, kalau ada carbonate, dia kena ada produce juga carbon dioxide. Okay. Kemudian reaction between acid and aqueous ammonia also produce salt. So example acid, hydrochloric acid. This one is ammonia. Okay, ammonia. So now the Cl here, chloride ion, react with the ammonia. So dia jadi NH4Cl, ammonium chloride salt. Okay, so maksudnya ini adalah beberapa kategori lah untuk productions of salt. Okay, salt is an ionic compound formed when hydrogen ion from the acid is replaced with the metal ion or the ammonium ion in NH4+. So di sini yang lebih tepat adalah apabila the hydrogen ion from the acid is replaced with metal ion. Okay, macam ni, metal ion. This one. Okay. Next one is physical properties of crystal. Okay, so specific satu jenis crystal itu dia ada specific properties sebab dia punya particles arrangement berbeza. So the first one has flat surface, straight sides and sharp vertices, bucu-bucu yang tajam, has a fixed angle between two adjacent surfaces, has a specific geometrical shape such as cube, cuboid, rhombus, and prism, and different crystals have different geometrical shapes. Okay, same crystal of different size still have the same geometrical shape. So maksudnya asalkan crystal jenis dia punya salt sama, walaupun size dia berbeza, okay, but the shape dia masih sama.
Okay, tetapi kalau different salt, different crystal, so different juga dia punya shape. Boleh? Boleh, Cha? Boleh. Okay. So now, examples of salt and their uses. Okay, their uses. So this one. Dalam bidang agriculture, ammonium nitrate as a fertilizer, iron 2 sulfate as a pesticide. Pesticide ini adalah untuk kill the pest and grass. And then medicine, calcium sulfate as a plaster of Paris yang untuk yang patah mematah, okay, broken bones. And then potassium manganate 7 as an antiseptic. In food preparation, sodium chloride lah, okay, sodium chloride kita punya garam used as flavor. Sodium bicarbonate also used for raising dough di sini. Okay. In preservation, sodium benzoate used to preserve chili sauce, tomato sauce, okay. And sodium nitrate used to preserve processed meat. Okay. So ini adalah antara contoh kegunaan salt, okay, dalam our daily life. Okay, next one is preparations of salt. Okay, preparations of salt. So, untuk preparations of salt, kita kena sangat penting untuk mengetahui the solubility of salt in water. Tidak semua salt itu soluble in water. So, you should know what type of salt yang soluble in water and what type of salt yang insoluble in water. Okay, so this one, solubility of salt in water. The first one, nitrate salt. Nitrate salt, all nitrate salt soluble in water. Okay, remember, all nitrate salt soluble in water. And then sulfate salt also. All sulfate salt soluble in water except for these three. So ada pengecualian dia. Tiga ini ya, tiga ini. Okay. And then we have this one. Pengecualian dia adalah lead to sulfate, barium sulfate, calcium sulfate. Ini insoluble in water. And then seterusnya, chloride salt soluble in water, all chloride salt except for mercury 1 chloride, lead 2 chloride, and silver chloride. Okay, and then carbonate salt, sodium carbonate, potassium carbonate, ammonium carbonate. Ini sahaja yang soluble in water. Yang selain daripada ini tiga, insoluble in water. Okay, ammonium, sodium, and potassium salt pula, all soluble in water. Tidak ada yang insoluble in water. So, cara untuk ingat, di sini dia ada bagi tips. Ini yang soluble. Ammonium, potassium, nitrate, sodium. So, ingat, no asap. Okay, no asap. Kemudian yang ini, di bawah ni, PBC sulfates and HPA chloride do not dissolve in water. P itu stand for lead to sulfate. Okay. B itu stand for barium sulfate. C itu stand for calcium sulfate. H pula stand for mercury 1 chloride. P itu untuk lead 2 chloride. And A itu untuk silver chloride. So, this one is tips lah. Tips supaya kamu ingat mana satu yang soluble, mana satu yang insoluble. Okay? Boleh, Cha? Boleh? Okay. So, ini adalah special properties untuk lead to iodide dengan lead to chloride. Okay. So, dua salt ini adalah special. Sebab dia mula-mula dia insoluble in water. Okay. But can be dissolved in hot water and produce a colorless solution. Selepas dia sejuk, dia akan kembali menjadi solid. So, ini adalah keistimewaan si lead to chloride dan lead to iodide.
So for example here, this is white solid of lead to chloride. This is yellow solid of lead to iodide. Selepas dipanaskan, sebelum dipanaskan, dia tidak dissolve in water. Tetapi selepas dipanaskan, the white solid here dissolve, colorless solution. Yellow solid also dissolve, form a colorless solution. Selepas dia sejuk, dia akan kembali menjadi white solid dan di sini yellow solid. Okay? Kemudian, preparations of soluble salt. So, kita sudah tahu ada dua jenis salt, yaitu soluble salt and insoluble salt. Tetapi untuk kali ini, we only focus on soluble salt. Okay, soluble salt. Okay, untuk soluble salt punya preparation, untuk ammonium salt, sodium salt, dan juga potassium salt, kita punya method adalah neutralization. Neutralization between acid and alkali. Other than these three salt, okay, other than ammonium, sodium, potassium, dia boleh produce di antara ini tiga lah. Acid, reaction between acid and reactive metal, acid dengan metal oxide, dengan acid dengan metal carbonate. Okay, so dia punya method of preparation lagi berbeza. Okay, so untuk insoluble salt, double decomposition reaction, precipitation reaction. So yang ini kita akan sentuh dalam kelas yang seterusnya. Okay, so ini adalah preparation of ammonium, sodium, and potassium salt yang neutralization, menggunakan method neutralization. So di sini prosedur dia ialah this one, dalam flask ini yang ada warna pink ini adalah kita isi itu alkali. Okay, example here is potassium hydroxide solution, KOH, added with phenolphthalein. Phenolphthalein ini adalah indicator. Bila phenolphthalein we add a few drops into alkali solution, dia akan berwarna pink. Okay, pink. So ini adalah indicator. So dalam ini burette di sini kita isi hydrochloric acid. So acid di sini alkali. So kita akan melaksanakan itu titration method. Before this kita sudah mention about titration method. Okay, so titration, drop by drop kita add itu acid into the alkali sampai dia bertukar warna menjadi colorless solution. So bila sudah colorless, itu maksudnya dia sudah neutral. So sudah neutral maksudnya kita sudah form salt. Salt kita adalah potassium chloride solution. Okay, so we take this salt solution and then we heat sampai dia jadi saturated. Okay, saturated. Okay, after that, saturated. After that kita ambil dan rinse. Rinse dia. Sini ya. Rinse dengan distilled water. Kita filter dia and then rinse with distilled water. After that, we dry the crystal using filter paper. Okay, so ini adalah neutralization method. Okay, boleh Ca? Boleh. Okay. Seterusnya adalah preparations of soluble salt other than ammonium, sodium, and potassium salt. Ini adalah other than this one. So, dia punya method bukan lagi kita guna neutralization. Bukan neutralization. So, ini adalah, this one, beaker ini. This beaker kita isi dengan acid. Example here is nitric acid. And then, this one, we add with excess of copper to oxide. Maksudnya ini adalah reaction between metal oxide dengan acid. Okay? So, di sini metal oxide dia adalah copper to oxide. Add with nitric acid. Okay, after that, kita stir. After that, kita filter here. Filter. So, apa yang kita ambil adalah dia punya filtrate ini. Ini adalah dia punya copper to nitrate solution. Okay, so kita heat dia. Heat in the evaporating dish. Heat sampai dia jadi saturated solution. Dan ada salt crystal yang terbentuk di sini. So, sekarang salt crystal itu kita filter
filter dan juga rinse with distilled water. So, kemudian the salt crystal itu kita dry with filter paper. So, itu adalah dua method lah untuk preparations of soluble salt. Okay? Next one is purifications of soluble salt by recrystallization method. Maksudnya, selepas kita prepare salt itu, salt yang di sini mungkin mengandungi benda asing ataupun impurities, okay, during preparation. So, boleh kita melaksanakan purifications of the soluble salt dengan menggunakan recrystallization method. Okay, recrystallization method. So, cara dia ialah this one, the copper to sulfate crystal, maksudnya the salt crystal yang kita sudah obtain tadi, kita masukkan dalam beaker and then tambah lagi balik dengan air, distilled water. And then kita stir sampai dia larut dan heat dia. And then hasil dia nanti kita filter. Dan kita dapat filtrate di sini, filtrate. So yang di sini kalau kita lihat ada dia punya insoluble impurities. Itu yang kita mau buang itu, yang benda-benda asing lah. Okay? So the filtrate, we take the filtrate and then we heat on evaporating this sampai dia jadi saturated solution dan form salt crystal. So the salt crystal again we filter, rinse with distilled water, and then the salt crystal we take and dry using filter paper. Begitu adalah maksudnya dia ulang balik cara yang preparation itulah. Sebab itu nama dia recrystallization. Maksudnya dia ulang lagi sekali agar impurities itu kita boleh remove. Sampai dia jadi pure salt. Okay? Boleh, Cha? Boleh. Okay. So that's all. That's all for today. So please do your homework lah. Okay?